Up Junta, building better Africa. The DC President wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi. Lero ndikufuna ndikuthokozeni nonse a Malawi amene mmati kunja kukacha, mmagwada pansi, mmampempha Mulungu, mmampempha Allah kuti amuteteze Boni Kalindo, amuteteze Ntanyiwa, amuteteze Mphepo, amuteteze Masauko Banda, amuteteze Pastor Shumba, amuteteze Kachenje, amuteteze Rayton Mangochi, ateteze Wabakiri Muluzi TV. Kunena kuti ntchito yathu imene timagwira tizigwira ntchito mwa chilungamo, osamagwira ntchito mwa chinyengo. Tikuthokozeni chifukwa ntchito iyi timadziwa kuti muli anthu ongwetongwe ena asatana amene amafuna azitibwezera ifeyo mbuyo kuti tisiye kuyima pa chilungamo, koma tikuyigwira ntchito iyi mokongola kwambiri chifukwa cha mapemphero anu. Tikuthokozeni nonse a Malawi kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa chifukwa cha mapemphero anu, chifukwa cha chidwi chanu chimene mwachiyika pokonda dziko lanu. Lero ndiyankhula kwambiri za misewu imene yaonongeka muno m'Malawi, ndipo ndi pempho limene likupita ku boma kuti aboma mupange machawi muyang'ane misewu ina ndi ina yofunikira imene yaonongeka, ngati msewu ochokera ku Zomba kukafika ku Machinga Liwonde Mangochi, Liwonde Balaka kuchoka Mbalaka Chingeni kuchoka Muchingeni kupita kusalima, makamaka msewu umene wa Lake Shore waonongeka kwambiri. Andi ndizomvetsa chisoni kuti umaona anthu achoka mmakwawo makamaka msewu wa Lake Shore ndikumakhala mutala, kumamva kuchisoni kunena kuti koba abale ndi mmene misewu yaonongekera. Mafumu kodi mmatani? Nanga inu a Roads Authority simungakhale ndi programu ya daladala yomaphunzitsa anthu zakuopsa kukhala kwa msewu? Ndizomvetsa chisoni kuti mukayenda msewu umene wa Lake Shore mmapeza anthu ngati pa pengapenga, mmapeza anthu ngati pa Golomoti, mmapeza anthu ngati apo tikamapita pa Kasinje atakhalakhala m'misewu, pabirira atakhalakhala m'misewu kumacheza. Izi ndizoopsa kwambiri. Komanso tiyapempha ACB kuti apite ku Mangochi, kwa Demo, kwa DC akayang'ane programu imachedwa kuti Malawi Education Reform Program imene sopano ikuchitidwa abuse, motero kuti mazoni ngati Nkumba, Nankumba, St. Ignatius ndi masukulu okwanira 15 akulira pakana lero chifukwa ndalama za nkhanikhani over 300 million zimene zinaperekedwa kwa contractor atalamulidwa ndi a Daisy kuti anthu amene wawa apereke kwa contractor ndalamazo zinabedwa, ndipo pakana lero kulibe jwera olo limodzi olo block olo imozi. Komanso tikachoka pamenepo tiyayitanira ACB kusalima kuti mukaone za nyasi zimene zikuchitika kusalima, makamaka kwa DC komanso kuchipatala cha kusalima kumene koko anthu anaba ambulance MG 664 AM kuyipereka kuchipatala china cha private, kumana mangati kutumikira ku constituency ya Salima North, kuma ambulance iyi atapanga madiru ikutumikira pa chipatala cha private atagawana ndalama. Izi zikuyenera kuti inu aboma muziwe komanso ACB. Koma tisanayambe kutambasula nkhani zimenezi, ninafuna ndingokupasani nkhani yomvetsa chisoni imene yachitika kuja ku Nsanje, ku Fatima, uko kumitondo kumene Eskom yapesa ng'ombe, yapesa mbuzi, yapesa agalu chifukwa cha negligence, kumene kuku mapolo amagesi ndi mawaya zinagwa kalekale, koma Eskom amapita kumene kumakayendera koma osapangako kanthu. Izizi ndizoopsa kwambiri chifukwa inu nomwe Eskom ndi amene mmanena kuti tizisamala magesi ndi woopsa, andi magesi odi ndi woopsa chifukwa kumene koko ku mitondo ku Fatima uko kwafa ng'ombe chifukwa cha magesi, kwafa mbuzi chifukwa cha magesi, kwafa agalu, andi
ngati sitisamala kufaso anthu zimene zili zoopsa kwambiri ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri. Komanso nkhani ina yomvetsa chisoni ndiyonena kuti anthu aja ku Mangochi Mankibe amene akupanga skimu akhala kuchokera August pakana kuzafika lero alibe sakulandira ndalama zawo. Inu mukuziwa kuti boma likulimbikitsa ulimi wa nthirira, ndipo anayamba kupanga maskimu kuchita develop maskimu kuti anthu azipeza ulimi wa makono. Koma ziwani kunena kuti contractor amene akupanga skimu imeneyi yochoka ku Mangochi pakana ku Mankibe malo ena tikachoka pa boma apa pa Bishop kumene kuja akupanga skimu, ziwani kunena kuti anthu akumeneko sakulandira ndalama. Nkhani yathu ya lero yoyamba ndi pempho limene likupita ku boma kunena kuti muyang'ane misewu yofunikira kwambiri muno muziko, chifukwa misewu yambiri yaonongeka. Makamaka ino a Roads Authority pamene mukupanga zanu za matologeti kumakweza matologeti mosayang'anira umphawi ya Malawi, mukuyenera mupange machawi muone mmene nsewuwa Zomba Liwonde Mangochi, Liwonde Balaka, Balaka kukafika Chingeni kukafika Salima, mmene nsewu mmene waonongekera. Magalimoto akuphulika matayala koopsa, ndipo anthu akuvutika koopsa, ndipo ni misewu imene ikhoza kumapha anthu pafupi. So munayenera kuti inu aboma kuzera ku Roads Authority mupange machawi muyang'ane zimenezi. Komanso makamaka mukhalenso ndi mpata inu aboma, mukhale ndi civic education yowaphunzitsa anthu makamaka ansewu wa Lake Shore kuchokera pa Chingeni kukafika ku Balaka. Anthu anyanya kumakhala m'misewu. Izi ndi zoopsa kwambiri, ndipo ndikupempheni inu abale anga osauka makamaka ansewu wa Lake Shore, chonde samalirani moyo sagula. Pempho lina limene likupita kuboma mamawa uno ndilonena kuti muyang'ane kwambiri madera amene anakhuzidwa ndi Cyclone Freddy. Mwachisanzo tikapita kumuloza kwa Gawani, kusuka Sanje, Nanchidwa Forest, even Nanchidwa School, even sewu sochoka kukafika kwa Manyamba kukafika kumuloza Drift, uyo kukafika kuchiringa nsewu umene wolonjinga Sunga Palase. Ndipo masukulu ambiri anapalasidwa kuli miyala yokha. And inu aboma mukhoza kumaona ngati zinthu zili bwino pa ground, koma muziwe kuti boma linapita lija linachita ignore ma areas ngati amene wawa. Mupite inu kwa Gawani, mupite kusuka Sanje, mupite kunanchidwa mukaone, mupite kwa Manyamba, mupite ku kampu ija ya Ame mukaone zimene zili kumeneko. Mabwana kubomako pamene muli busy enanu kuyamba nkhani ya 2030 makampu nkati mu DPP muziwe kuti kunjaku kuli mavuto, chifukwa mukhoza kumakhala busy kumapanga za 2030 kumapanga makampu osiyana ofuna upresident as early as this. Koma mavuto ali kumeneko ndi mavuto opsa kwambiri, mavuto ochuluka. So ndikanakupemphani kuti nkhani zanu izizi za makampu ziwaziyamba mu DPPs muzisamale kwambiri. Inali nthawi yokuti mugwire ntchito ndi president wanu, muchite deliver zimene munazichita manifesto, then later you can celebrate. Koma chaka sichinathe mwayamba kale kumapanga ati makampu. Izi siku lina muzalira nazo. Anzanu ena ajaso anatulukaso mboma jonji chifukwa chosamva kuwauza tinkawauza koma samafuna kumva. And inu a DPP mukuyenera musamale chifukwa ndiye mwathamangatu kutamanga kunja kusana achemezi iwiri yokha mwayamba kale kumazigulira ma social media kuyika aujeni media team kumaposta zinthu zanu kuti aliyese wa inu aoneke kuti ali relevant malomo kuti muchite deliver anthu azakusankheniso 2030. Ngati simusamala muzamvaso statement ya uja yonena kuti ndipo nthawi imeneyo Professor Arthur Peter Mutharika anali arasogola ndipo sakana zapezekanso.
izi kusokoza kuzakuchitikirani munthu wakumuzivota ndiopsa kwambiri mukuyenera kuti musamale. Nkhani ina imene tikufuna tilankhulane lero ndi ya kumangochi kumene kwabedwa ndalama zokwanira 300 miliyoni zimene zinapita kwa contractor wina atauzidwa ndi adeisi makamaka maskulu ma program ija imachedwa kuti Malawi Education Reform Program. Imene iyi ndi program imene imapangidwa funded ndi World Bank, ndipo akumatumiza ndalama za nkhani m'masukulumu kuti ma headmaster ndi komiti yawo azitha kumamanga sukulu mabloko abwino ochipa komanso oyenerera ndi environment ya kumeneko. And zimene zinachitika ku mangochi ndizonena kuti adeisi amene ali ademo mogwirizana ndi ofesi ya DC analamula masukulu onse mazoni ngati Nankumba zoni, St. Ignatius, komanso tingonena kuti masukulu 15 ochokera m'mazoni amenewa kuti aliyense achite deposit ndalama 15 million. Muziwe kunena kuti ndalama zokwanira 300 million zabedwa kuchokera mu August last year kuzafika pakana lero kulibeko njwera olo imozi. Contractors sana achite deliver pa school pena paliponse olo broko imozi imene yeni sana pange zimene. So ISCB munayenera muthamangire kumangochi mukaone zimene zikuchitika kumeneko kunena kuti office ya DC mogwirizana ndi office ya DC abandalama limozi ndi contractor zopambana 300 million. Nkhani ina imene tikufuna tiaitane ya ISCB kuasegula m'maso ndi imene ikuchitika ku Salima kumene kunabedwa ambulance ya tunthu, ambulance ya boma MG 664 AM imene iyi ili pa chipatala china cha private konko kusalimako, ndipo makansala akumeneko komanso a council chair mukuyenera muziwe nkhani imene kunena kuti ambulance MG 664 AM inapangidwa mafilimu chipatala china chimene ndi cha private chimafunafuna ambulance, ndipo anagwirizana ndi akuluakulu akuchipatala chapa tingoti kwa DHO kuja kumachedwa kusalima komanso kwa DC kuitenga ambulance yangatafuna akaikonze kuti ati yaonongeka matayala komanso ilibe mabreki aikufuna alignment akaikonze, koma ambulance jakukaigulisa oti akuluakulu akwa DC komanso a DHO akumsalima akuziwapo bwinobwino kuma anamiza anthu kuti tili pa mgwirizano okuti zigwira ntchito kusalima novi, koma ambulance akuyendesa si anthu aboma, akuyendesa ndi driver wakumeneko koma ilibe ndi registration ya boma. Oti atati apange ngozi azanena kuti ambulance ya Salima hospital yapanga ngozi, koma chikhalire nicho ambulance iyi ikuyendesedwa ndi private hospital kusalima. Kodi tu anthu akubatu tikamanena kuti anthu akuba ndalama za boma, inu tapitani apa pamachedwa pa Chisu apapa Chisu kulilongwe kumene kuku through ma program akunja awawa amachedwa Global Fund anatenga anthu osiyana m'Malawi muno ma health workers kupita nawo kumponera. That was last year kukapangisa training ya malungo ya TB ndi nkhani zina za matenda komanso ma research osiyana kumene koko ndalama pakana lero sizinatuluke, zinangotuluka zawo za mabwana za fiero ndi ma allowance yawo, koma anthu onse amene anakapanga attend this program Global Fund program you funded by Global Fund sanalandire ma allowance yawo. Kodi tikamanena kuti kumalawi kuno anthu akuba sikuti timangolankhula chifukwa ina amaona ngati kapena tapenga misala, koma ayi. So nkhani ndi imene ino makansala akumangochi muziwe kunena kuti kumangochi mu program imene iyi ya Malawi Education Reform Program kwabedwa ndalama zokwanira 300 million
zimene ya Daisy komanso a DC anampasa contract mwachinyengo. Komanso ku chipatala cha Salima kunabedwa ambulance MG 664 AM imene inayikidwa ku private hospital ndikumanamiza anthu kuti pali mgwirizano kuti azitinyamulira mapatient, yeti galimoto za chipatala za Salima zimapitabe kumeneko ndikumakanyamulako kumenekoko mapatient. Komanso inu aboma tapitani ku msewu wa Muloza mukawuyang'ane msewu wopita ku Chilinga kwa Gawani kusuka Sanje uko Nanchidwa mukapeza kuti anthu kumeneko akuvutika kwambiri, msewu suli bwino. Bon Kalindo, kodi ya majaji muli bwino? Ntchito yani ikuyenda bwanji? Are you doing the same things? Kodi mirandu mene mukuyiyendeseramu atakhala kuti ndi anthu osauka muziyendesa choncho? Dziko la Malawi ndilomvesa chisoni. Khoti ndi khoti nzaje, jaji ndi jaji nzaje ndikumasusana. Kodi zimene zizi zikupita kuti andino a DPP mukuyenera musamale chifukwa anthu awawa majajiwa akupwetekani koopsa, chifukwa boma likamaluza mirandu imakhala kuti it is a sign yoopsa. Unfortunately tili ndi attorney general amene angokhala pe ndikumangoyang'anira zinthu zikuchitika. Komanso inu aboma ngati simpanga machawi ndikukonza ku makhotiku muziwe kuti zinthu zikuvutani koopsa. From Jeza Village TA Mabuka, Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.